Wa min abwabihil azimati al-hasad. Inan kan? Ya. Dan siteungoh daripada pintunya syaitan yang besar. Untuk itamong daya geutanyoe manusia, pintoe jih nyang paleng rayeuk adalah hasad, dengki. Ya, meunan. Wal harsi, dan loba. Ya, meunan. Nyoe biasa jih, peunan dempet dua jih. Lagèe ureueng keuneuk meukawen cit ngon saboh ureueng inong. Cukôp loba gobnyan keu ureueng inong nyan, meukawen di lé gob. Cukôp dengki keu gobnyan, nyan na. Jadi dengki ngon haras nyoe karab saban iduek. Na saboh pasai nyang saban. Nyan keuh dengki. Hanjeuet rayeuk sagai gob. Hanjeuet sagai meuta-eu pih nikmat bak gob. Nyan na cit saboh model tanyoe. Bana nikmat ka meurek-rek gob bacut. Ka kheun. Ka iri tanyoe. Padahai meunyoe bit taseumiké, peue pasai iri tanyoe. Buet tagrôp-grôp, peue gobnyan tapék-pék keudroe, kata Tuhan di cit kan. Ya, meunan. Kan tagrôp-grôp, talumpat-lumpat, trôh u langèt, di tanyoe teumita nyang beuna lagèe nyan. Mana cit. Ha. Beungèh, hai keudua kheun. Dengki ka laén lom, ka cita-cita lom. Nyang geukheun dengki, cita-cita beugadôh nikmat nyang dimiliki di gob, imma beuiwoe keu geutanyoe, wa imma beugadôh mantong. Lagi. Nyang ka mita, nyang berarti ghadab geutanyoe. Marah. Nyang pintoe jih. Ha, kan? Dengki kan, nyang beuna cita-cita beugadôh. Nah. Ha, teutap geutanyoe hana nyan. Meunyoe hana si beungèh kana kon gobnyan beungèh lillahi ta'ala, nyan laén cit rata lom, kana maksiet nyan beungèh. Nah. Ya. Nyan Iblih. Jadi, tak beungèh keu Iblih, tanyoe ka hana hubungan jih. Ha, ni na salah. Ya. Ka. Famahma kanal abdu harisan ala kulli syai'in a'mahu harsuhu wa asammahu wa sammihi. Tatkala na apabila benar, dan maka tatkala nalah hamba itu loba di ateueh tiep-tiep sesuatu. Nyan loba, na ka loba. Lagèe tanyoe kan bak tajak bak khanduri hawa that keu boh iték jruek, loba that. Meurôh-rôh bajèe teungoh kuat leumak gob hana beugèt. Hana beugèt. Taceupeuet. Ka meunan. Taceugut, bak taceugut. Boh iték jruek keudéh toh manok. Belum, rhot dah, rhot dah pih. Nyan ka rasul. Nyan tatkala nalah hamba itu nyang loba di ateueh tiap-tiap sesuatu. Niscaya dipeubuta akannya man itu, hamba itu oleh lobanya. Buta tanyoe, nyan hana taeu, hana ureueng laén tantang bak tajeuet. Wah, nyan buta. Ada uli kan buta taeu na ibi lé gob po hana kan, nyoe hana eu buta. Wa asamahu, dan dipeuklo ia akannya. Ya, klo deh. Si peugah lé gob, meusa-sa lé gob di teungoh. Ya. Loba gitu. Loba. Ha. Ka. Ini kan hari Sad, hari Sasin. Ka. Iz qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala karena berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbuka li syai'i yu'ammi wa yusammi." Bermula cinta kamu akan sesuatu, bagi sesuatu, itu membuta ia dan mentulikan ia. Nyan na gob peugah bèk, hai Teungku nyan, bak tamita laén meunan, hana bèk. Oh, nyan ka, nyan tuli, ya. Alasan ada deungoe lé. Nyan iba ureueng inong laén nyang leubeh cantik lom, nyang ka ditahu. Kan ditahu. Cit nyan nyang leubeh, nyan ka cinta. Ya, meunan. Wa nurul basirati walladzi ya'rifu madakhila syaitan, bermula cahaya basirah, cahaya hati. Dianya itu alladzi yang dapat mengenal ia akan tempat-tempat masuk syaitan. Wa idza ghattahul hasadu wal hirsu lam yubsir. Dan apabila ditutup akannya mata hati oleh dengki dan oleh loba, niscaya tidak dapat melihat ia hati. Kado itu. Fahina idzin yajidu syaitanu fursatan. Maka pada ketika itu didapatkan oleh syaitan akan kesempatan yang besar, fayuhsinu indal haris, maka menghias ia, ya, meunan yuhsinu, peugöt ia. Keutamakan nyang banyak, jipeugöt ju lom, jipeugöt ju yuhsinu. Di sisi ureueng nyang loba. Peue hawa that keu makanan nyan. Sa watèe peuphèe lé gob kan, watèe peugah lé gob peue ka pajoh nyang brat nyan. Patarana nyan han buah ala bèk ka jih. Jak cit sampai ya, cukup ke ya, bèk ka peuleueh-peuleueh, cit ka jih kupi susu. Cit ka buka tu medan, ka jih kupi susu. Nya meunan, nyan haris. Dipeugöt lé syaitan. Kama kullama yusilu ila syahwati, akan pun dipeugöt lé syaitan akan tiep-tiep barang yang dapat menyampaikan ia barang akannya orang itu kepada syahwatnya. Diajak ipeugöt, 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 icet, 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 isah bak ureueng nyang ka bloe beudak peugöt. Itu macam-macam lah. Wa in kana mungkaran wa fahisyan, walaupun ada ia pekerjaan itu mungkar lagi yang keji. Nyang keji-keji nyan hana diri. Faqad ruwiya anna Nuh alaihi salam idza rakiba safinati hamala fiha min kulli zaujaini itsnain. Diriwayatkan bahwa sungguh Nabi Nuh, maka sungguh diriwayatkan bahwa sungguh Nabi Nuh alaihissalam, tatkala mengendarai ia akan safinah, tatkala geuék lam kapai, hamala fiha, membawa oleh Nabi Nuh dalamnya kapai, daripada tiap-tiap suami isteri dua-dua. Jadi masing-masing cincin dua-dua, ya, hana leubeh lah. Ya, agam han leubeh, inong pih han leubeh, ya, meunan. Masing-masing lagèe nyang meujudoh-judoh. Kama amarahullah, sebagaimana yang geupeurintah akan ia oleh Allah. 80 pasang ureueng. Ya, jeuet 160 droe sagai peue lam kapai. Nyan sijumlah ureueng nyang tinggai, ya, jumlah aneuk Nabi Adam watèe meuninggai Nabi Adam. Meuninggai Nabi Adam, aneuk geuh 80 pasang. Ya, kon 160 droe. Watèe tufan Nabi Nuh pun 160 droe tinggai ureueng. Laén mandum ka imè lé raya dulu. Lam kapai nyang pih lam kapai Nabi Nuh. Ya. Hasil nyan lah. Cuma, pane na ureueng nanggroe laén. Ya, pane na idéh dan nyang jih. Hana lom, hana berpencar ureueng watèe Nabi Nuh. Nyang na ureueng daerah nyan sagai, daerah Palestin sagai. Palestin, Makkah. Na mantong lagèe macam watèe banjir di Arab, meusti kan, na banjir di Aceh jih. Hana meusti kan. Ha, na sagai. Laén lom na ureueng. Aceh hana lom na. Bak ureueng di mantong barô na, masa Nabi Nuh hana lom, hana teupeuncar lom sampai bak tanyoe. Oh ya, kemungkinan ya, mungkin si hana teupeu kan. Ya. Ka. Kama amarahullah, sebagaimana geupeurintahkan nyan Nabi Nuh lé Allah. Fara'a fis safinah syaikhan lam ya'rifhu. Maka melihat oleh Nabi Nuh dalam kapai nyan akan sidroe ureueng tuha nyang hana geuturi di Nabi Nuh akan nyan ureueng tuha nyan. Ka peurain dua-dua nyang pasang-pasang nyoe ka troh ureueng tuha nyan sidroe. Pane ureueng tuha nyan? Faqala lahu Nuh, maka berkata baginya syekh itu ureueng tuha nyan oleh Nabi Nuh, "Ma adkhalaka, apakah sebab kamu masuk sini?" Ya. Peue droeneuh peubuet keunoe? Lagèe ureueng agam jak meunoe cit. Faqala dakhaltu li usiba quluba ashabika. Maka menjawab oleh ureueng tuha nyan, ya, syaitan nyan, ya, bagi Nabi Nuh, apa nan, faqala lahu Nuh, ma adkhalaka? Faqala, maka berkata ianya syekh itu, syaitan itu, dakhaltu, aku masuk ke sini, li usiba quluba ashabika, supaya bahwa aku dapat akan hati sahabat kamu. Nyoe lôn nak cok, lôn nak reubot até sahabat gata. Contohnya. Fatakunu qulubuhum ma'i wa abdanuhum ma'aka. Maka nalah até mereka itu serta lôn dan badan mereka itu serta gata. Nyan kalian. Nyan keunan lagèe keunan ureueng geuh nyan. Antara suami isteri keunan ureueng meunan. Bandang sagai-sagai lakoe nyan, ti keu gob keudéh mantong, cewek awai. Keunan, meunan cit ureueng agam. Ya, meunan. Nyan buet syaitan. Kan su ayah hareuem lé buet syaitan. Kan su ayah hareuem lé. Ka. Ka. Jadi nyoe sebab lôn tamong keunoe. Faqala Nuh, "Ukhruj minha ya aduwallah." Maka berkatalah baginya syekh itu, syaitan itu oleh Nabi Nuh, "Ukhruj, keluarlah kamu daripadanya, wahai musuh Allah. Fa innaka la'in, maka sesungguh kamu itu yang mendapat yang terkutuk." Makna la'in mub'ad an rahmatillah, yang jauh daripada rahmat Allah. Wa qala lahu Iblis, maka berkata baginya Nabi Nuh oleh Iblis. Hana iplueng lom. "Khamsun ahliku bihinnan nasa. Sa'uhadditsuka minhunna bisalasin. Wala uhadditsuka bisnaini." Maka kheunlah Iblis, berkata bagi Nabi Nuh oleh Iblis, "Limong peukara lôn peubinasa, deungon limong peukara nyan akan manusia." Nyoe lôn peugah bak droeneuh, ilôn kupeubinasa manusia ngon limong peukara. Nyan, nyan lôn peugah bak droeneuh, bak ureueng cit pat sajan droeneuh na. Sa'uhadditsuka minhunna bisalasin. Akan aku ceritakan akan kamu dengan daripada semuanya lima itu dengan tiga. Tapi nyang jeuet lôn peugah lhèe bak droeneuh. Nya. Wala uhadditsuka bisnaini, dan tidak aku bicarakan akan kamu dengan dua perkara. Jadi nyang dua boh jeuet peugah, nyang lhèe boh jeuet peugah. Nya, nyang ka gèt. Fa auhallah, dan geuwahyu, maka geuwahyu lé Allah kepada Nuh. "Innahu la hajata laka bisalasi." Hai Nuh, tapeugah bak syaitan nyan bahwa sungguh pekerjaan hana butuh gata deungon lhèe boh nyan. "Falyuhadditska bisnaini," maka hendak dibicarakan lé syaitan nyan deungon gata, akan gata deungon dua peukara. Nyang penting dua ka lakèe. Peugah bunoe nyang haji peugah kan dua macam. Ya, nyang dua ka lakèe, nyang lhèe hana peureulèe. Ka geupeugah lé Allah, ya. Faqala Nuh, maka berkatalah baginya syaitan itu oleh Nuh, "Masnaini, masnatani, apakah yang dua perkara itu?" Yang dua katanya. Faqala, maka berkatalah oleh Iblis, dipeugah, "Huma latani la tughdibani, huma latani la tukhlifani." Bermula dua peukara nyan, dua, bermula keduanya itu dua allati. Jangan engkau dustakan akan kamu, oleh kamu akan aku. Nyoe nyang saboh kon, nyoe dua peukara nyoe. Bèk eunteuk lôn peugah, ka peugah lôn sulet. Nyoe teuk peugah nyan. Tapi nyoe lôn peugah jujur bak droeneuh, hai Nabi Nuh. Bèk neupeusulet lôn ngon lôn peugah nyan. Ya, oleh huma latani la tukhlifani bihima. Keduanya adalah dua perkara bèk mukhalafah gata ngon lôn deungon dua perkara nyan. Bèk sampai ngon dua perkara nyoe ka lôn peugah rahasiakan sehingga gata ngon lôn hana tolek. Bèk. Ya, meunan. Dah dua perkara. Ahlikun nasa, ahlakan nasa harsu wal hasad. Ya. Binasa dimakan manusia oleh loba dan oleh dengki. Nyoe dua peukara. Sebenarnya nyoe peugah peukara. Fabil hasadi lu'intu wa ju'iltu syaitanan rajima. Maka dengan sebab hasad lah, lôn dengki keu Nabi Adam lah, ya, kemudian dikutukkan akan aku dan dijadikan akan aku akan syaitan nyang kena kutuk. Nyang dua peukara nyan. Nyang ngon hasad. Baloe hasad nyan. Wa ammal hirsu. Adapun loba. Nyang loba nyan na teupeu noh. Ha. Nyang galak ngon putôh Nabi Adam donya. Ka weueh urusan nyan. Fa innahu ubihu li Adama, ubiha li Adama jannata. Jannatu kulluha illa syajarata. Dibolehkan, bahkan dibolehkan bagi Nabi Adam akan syurga, tiap-tiapnya syurga. Bebas Nabi Adam, teuling peugah Nabi Adam, tamong lam syurga, bebas. Illa syajaratan, kecuali sebatang kayu lam syurga nyang han jeuet toe. Nah. Ka, fa asabtu hajati minhu bil haras. Maka aku dapat akan hajat lôn daripada Adam dengan loba. Dengan loba gobnyan, ka lôn teumé tamong. Ka lôn teumé drop Adam. Nah. Kan loba bunoe, kan loba nyan ka na itipée bunoe lé cincin, pike nyan kan. Nah.